bari agon. Nunsuri adamot lummegi, Nunsuri adamot mui ja hai boi agong, sibe olo Changma jador amar oitihasik ekkan ghotonar sakki. Sandobir ji lajai bele ama nanubo hoda hole, se hoda nangi nile. Champaknagar to Kamalanagar, 22 bojor age baneye documentary. Bohut gunor documentary ibe. Mizoramor balokkani bijogor hoda age. Bijogor hono ek poideyot hamakkai Chakma rejjor rajdhani el Champaknagar. Mattor hudu ei Champaknagaran? Iyen hi Burmat, na Thailandot, nahi Bharodor Biharot? Changma bijog ligiyune je je hodak sat, ami ikkunu Tibire rejjor Champaknagarot jebong. Agartalattun 23 kilometer Assam Agartala podedi gelei Champaknagar bajaran pore. Jiyot mui thiye agong, iyottun aro bana 4 kilometer gelei Champaknagar. Je sale sa jeye amar Changma rejjor rajdhani Champaknagaran. Ei olode Changma rejjor rajdhani Champaknagaror bajaran. Iyen je amar sei Champaknagar oi pare, ei poidane Tibire rejjor nang hora Changma lekhok ar sahittok Niranjan Changmattun di ekkan hoda suni. Champaknagar nange jaga balokkani age. Bijogot nanan balok seran pacchean Champaknagar ullekh age. Tobe ek dagiyo mone goron, ei je jagan jiyen Tripura rejjo bidire age, jiyot ami ekkene agi, je bamanot agi, ei Champaknagar ei jagano nangan, ei jagat naki age Changma elak guri onege mone goron. Jemon ama Changmar poinangi ei je bijog ligiya Madhab Chandra Chakma kormi hon tare. Se Madhab Chandra Chakma te ta Changma Sri Sri Rajnama ba Chakma jatir itihas je boibo likke, se boibot te ullekh gocche, ei je Champaknagar Tripura rejjo bidire jiyen age, siyen Changma Champaknagar oi pare. Satish Ghosh 1909 sonot te je Chakma jatir itihas boibo likke, siyot te ullekh gocche, Tripura rejjot je Champaknagaran age, mane iyan, iyeno Changmai nang hinonde je puroni Champaknagar, tara bojotti elo guri je hon Changmagune, ei se jagan iyan oi pare bili teyo ullekh gocche. Te ei je Howrah, iyan olode Howrah gangor thum ai. Iyan. Iyan. Te iyan je dojor. Madhab babu hodo, iyan naki Pengoma sorar dojor elo. Iyot naki age ekko sil elo. Ei pattoro sil. Ei se sillot naki Radha Mohan Pudi dagi habor sugor doyon. Ei Radha Mohan Pudi palat ullekh age siyan. Salen Changma rejjor rajdhani Champa ba Champaknagaran Tripuri rejjor ei Champaknagaran oleyo oi pare. Jiduyo obo ok, ami ikkunu sa jebong Changmaunor di nombor rajdhani, Mizoramor Changma Autonomous District Councilor headquarter, Homolanagaran. Hoda mujim Ashish Daloi Decemberor 19 tarik lot dilong Agartalattun Mizoramor Chakma Autonomous District Councilor headquarter Homolanagoror udije. Uttor Tripurar Pecharthalat ek ret hadei, tar pordinne lungi lungoi Jompui munot. Bagmon nange ekkan hugi adamot, Aijolo mukke hono gari no panai, di ret hadei, pordinne munu madai madai pakka 12 ghonta jibot guri ek gari hugi somare hono matmul nei bade jei 22 tarik ret lungilonggoi Mizoramor rajdhani Aizawl-ot. Kolkatattun Aizawl Madiyadara train a busot guri Assamor Guwahati Silchar oi jade lage 3 din, aeroplane-e uri gele 50 minute. Aizawl-ottun Kamalanagar jade gari pode aro ek ret ek din lage. Bus a jeep beditto Aizawl-ottun Kamalanagar lungiballoi hono pod nei. Agartalattun bus-e Kanchanpur, Kanchanpurottun jibot guri Jampui oi Aizawl jei Kamalanagar ja jai. Ar Amsurittun Sajek Lamoni no loi Toijong hul jei, sittuno Toijong ujuni no ba bode gele Kamalanagar jei pare. Jai hok, MLA Nirupam babur lobiyot khei Aizawl-ottun 23 tarik redot night superot aro pakka 10 ghonta hadei ret 3tai lungilonggoi Lunglei. Redumai jarebane bus stationot hoja ecche Chakma District Councilor dangor cashier Pradip da. Te amare sebeden tuli dilogoi Lunglei Chakma Rest House-ot. 24 December, Aizawl-ottun ret bille 5tai udinei, potte bille 12 ghonta journey gurinei, ei Lunglei lumbegi. Iyen olode Chakma District Council Rest House, Lunglei. Iyen bek Changma lap peye. Ette motamoti bek sudo uri icche de, hono Changma hoda hotta nei. Accha. O, accha, accha, thik age. Changma Rest House-ot hakkon hadei, jibot guri aro Lunglei sari jadillong Songte mukke. Idu hugiune mono ugurettun gari loi lamoni jade prarthona goron. Lalpa olode tar Bhogoban. Vawiin ni ah hian i mi hmuh leh i mi hriat angin nizana kan zan mu te dam takin min kai tho a. Lalpa, hei mahni awmna hmun lam pan tur te, ṭhenkhat chu zin tur te kan ni a. Lunglei hmun aṭangin hei motor-ah kan chhuak ta a, khawl thil tih theihna kal kan ni a. Heng motor part hrang hrang te pawh hi aw Lalpa che thei a ni. Are Lungleittun Songte hoi kilometer hotte? Lungleittun Songte. Ha. 101. 101 kilometer. Oi, oi, 101 kilometer. Pottan motamoti iju, temela khaddo gai. Bari jiyot motamoti iju. Buji parle na? Silo uguredi jai hara obode ai, o. Lungleittun Rotlangsong hiju hiju pare. He. Jade je haram noi. He. Hintu Rotlangottun Parbasong, iye, sorry, Parbang hotte, Songte Song. He. Se pottan bari kosto, bari je lokke sakka gara jai. He. Jebar sombhob noi. Sedokke dhoronor pot. Hakke loi jabo nai gorur nai. He. Iye noi mane ekmatro pod oi. Hono na ya gang obo ye pod nei. Sora pod nei. Sora pod nei. Lugoloi ja ye je pare de oitte nei. Nei. Age ama indi babo bole age de. Oh. Mane Homlanor bole oi noi. Accha. Lugoloi je pare bhalo ta tui oan age. Oh. Ta undi pare oan jini je pare age. Sindi je pare de. Thik age. Oh. Changmai muro ure no dan do. Thega ar Toijong ei diyen gangor moddhe uri Mizoramor dogin pojim honat Hill Sadi gangor Rangamatte jelar hiyet bacche lamba ei jagan olode Chakma Autonomous District Council-or area. Mode made 850 square kilometer-or ei jaganot iruk Changma agon 34,000-o sanye. 72an adamot ba village council-ot voter obak 20,000-o hai hure. Chakma Autonomous District Council ba CADC area bare Mizoramor Tripura rejjo, a Burma gecche jaganit bedo Changma bosotti age. Hiyej gora oi, goda Mizoramot Changma no ol hole lago hai hure obak. Idugor Changmaunei hon CADC ba Chakma Autonomous District Council-o bidire agon sotkora 30 bak ar bagi 70 bak Changma agon e Chakma Autonomous District Council-o bare. Bharodor Songbidanor Sixth Schedule-or thelai 1972 salor April-or 29 tarik poila Chakma Autonomous District Council oye. Poila Chakma Autonomous District Council ba CADC-r headquarter elo Borpansurit. Jerendi 1981 salot Homolanogorot ei headquarter-an tuli ana oye. Poile poile bana pajjon member loi CADC solido. CADC-r pottom CEM ba Chief Executive Member el Otul Chandra Chakma. Ta somare member elak Moyurdhoj Changma, Ananda Kumar Chakma, Gunodhar Changma, ar Sotto Changma. Tara hiyoi ar ei pittimit baji nei. Okay. Icche Chakma Autonomous District Council-or Chief Executive Member Rosik Mohan Changma idu lumegi ami icche. Ami tara hoyekkan pujor guribar sei. Siyen olode ikkunu je current je iyebo, sorkarbo agon. Hejan agon, hi goron? Bortoman sorkarbo baneye de olode 1999 sonor 14/12. 14 tarik December-ottun dhuri. Sorkar gotte ham degade de hiju somoy lage. Je hoda gole 3 bojor pure jeye. Amar moddhe sohojogita dole solla suluk gurinei ham goranagan dol age. Ham do guri jer unnoti olotte. Te emon hi ham age, ullekjoggo ham, jiyan tumi ei 2 bojoro bidire tomar mane satisfaction age? Hi se ham? Jiyan tumi hono hoi paro je mui ei haman gurinei satisfied ikku ei porjonto. Bishes gurinei ami sorkar ebar age Chakma Autonomous District Council-ot jen work culture age, je officer hoite sagori bola unor moddhe, siyen ami bodoli dibe sei. Administrative reform ami onekkan ani pacche mone gocche, mone guri. Tara amar officers, staff unor attitudes, siyen onekkani jador bali dotte, se dhoronor sinta dharagan ami bodoli pacche. Office-o bidire gome guri ham gorana, seniority maintain gorana, tara promotion-o khetre sini ami thik gocchi. Se badeyo district council jodio ecche 30 bojorottun bej olo, district council-or sartho, jonosadharonor sartho bojai ragibatte Constitution-o Sixth Schedule-ot je khomotani amare di, se khomota bidireyo hono ain bana no oi. Accha. Ullekjoggo sedokke hono ain noi na. Sini ami banei di. Ecche village administration ho, land revenue, ecche ei 2 bojor settlement, accha, sini. Mane je power elo, se exercise noi age je. No, ja oye executive order-e oye. Accha. Kintu executive order Sixth Schedule-ot jen agede, je power ani district council-ore diye olo, sini judi ain no baneye gurinei, rules regulation no baneye guri executive order ole male seni court-ot gele no tigibo. Accha. Aaj porjonto je hamani oye, ham noi de noi oye, hintu ain nei gurinei oye. Bana ekkan executive order loi oye goi. Jar phole hono manjor legal awareness ejer, jagar mullo bujjon, tar pore niyai onyai jinissan bujjon, je hono somoy court-ot gele mane sokkene district council-e thogilo, court-ot no jeinei, karon specific hono rule no elo. Sin ami pari. Amar ei muro muri dejchan bekkunor. Ami Changma Mizo je odong sat, ama jonom ei muro dejot. Bekkunor jinghani juri age hile hili mon muror rejjoan. Hodo gele pittimir bedo jador dejkul age, Mizounor Mizoram, Nagaunor Nagaland, Tibureunor Tiburo rejjo, ar Mokkunor Burma. Okto okto ami Changmauneyo abilej kei, amar Changma rejjo nei bili. Judo uri Changmaunor hono rejjo no theleyo, Mizoramor Chakma Autonomous District Councilor jagaganoi dhuri loa jai je iyanoi goda pittimit ekkotta jaga hamakkai Changmauno nange pa jeye. Hil Sadigang bade Mizoramor CADC-r jagagan magana pei ar juddo uri pei, ami amonor rejjo bili nang holei. Sidde Homolanogoro Changmaunei hon, tara 30-35 hajar Changma ole hi obo? CADC-r subide bhog gurir icche goda pittimir Changmaune. Idu sagori bagori saj baj guri hadondi Tibire, Arunachal ar Hil Sadigangottun bonge ecche Changma jat bhei bonunye. Ama dechan muro muri gange sorai bora. Ama dechan sagor manjur sagor ajai gora. Ama dechan hire mane sonai rubai bora. Ama dechan muro muri gange sorai bora. Ama dechan sagor manjur sagor ajai gora. Ama dechan hire mane sonai rubai bora. Nanan jador mane agon, nanan bajai mad agon. Nanan jador mane agon, nanan bajai mad agon. Nanan doge din hade jan tara. Ama dechan hire mane sonai rubai bora. Ama dechan muro muri gange sorai bora. Ama dechan sagor manjur sagor ajai gora. Ama dechan hire mane sonai rubai bora. Benne ole belo pore sona raji jore, retto ele juno pore meyai buk bore. Benne ole belo pore sona raji jore, retto ele juno pore meyai buk bore. Ama dechan muro muri gange sorai bora. Ama dechan sagor manjur sagor ajai gora. Ama dechan hire mane sonai rubai bora. bajok pada joli. Sona siji guman jai, dulonanot pori. Ai, ai, sa, ai, ai, tara. Lokki ma boli dagi, pobo gum nei. Ejan dejan hono hitte ar do no debe, ejan dejar hono hitte togei no pebe. Ejan dejan hono hitte ar do no debe, ejan dejar hono hitte togei no pebe. Ei dejanot modi sogot dolor begor sera, ama dejan ire mane sonai rubai bora. Ama dejan muro muri gange sorai bora. Ama dejan sagor manjor sagor adai gora. Ama dejan ire mane sonai rubai bora. Ama dejan muro muri gange sorai bora. Ama dejan sagor manjor sagor adai gora. Ama dejan ire mane sonai rubai bora. Ama dejan muro muri gange sorai bora. Ama dejan sagor manjor sagor adai gora. Ama dejan ire mane sonai rubai bora. Ama dejan ire mane sonai rubai bora. Mizoramot Changmagun sadanga po sannye. Arunachal, Assamo dokke Mizoramodo Changmaunore bidesi hoi hoi dabe dibellai Mizoune amije tucche lagan. Tara Changmaunore bidesi holeyo, tara bijogodo lega age. Tarayo hono ekdin Dogin Sinor Chingluing nangor jagattun bongi ette ette Burma rejjor uttor hul oi iccher ei Mizoramot lungondi. Britijo amolot hugi rajaune Tripura, Assam, Hill Sadigang ei ei adam jabedakki, lutpat saledak, manuj mare peledak, mile morot duri nejedak. 1870 dosogodo hugi rajaune sap mile morot duri nejeyondoi. Hugiunor ottachar dongiballai ar duri nejiye sappunore uddor guriballai 1871 hoite 72 salot Britishune Lushai Hill obhijan saleyon. Sekke Kasarottun ikko dangor bahini ar Captain Lewinor netritte Borgang ujuni arekko bahini Lushai Hillot jei obhijan saleyon. Captain Lewine Borgang ujuni jei hugiunore dongiyegoi. Sekke tar ubij Demagri song elo. Britijo amolor sei Lushai Hill obhijanot Dengkura, Bansura poiboi Rotonpo nangor bedo hugi rajar rejjo Britije sekke mue nejiye. Ami Omordon babuloi jiyot thiye agi, ittun pijedi je adaman dega jar, siyano nangan Haurang. Ei Haurang song Britijo amolor Hill Sadigang elo. 1895 salot Britije ei Hill Sadigangor 326 square kilometer san jaga Assamor Lushai Hill districtot borei di. Ikku dinor Mizoraman sekke elo South Lushai Hill District nange, Assamor oi ikko jela. Taile pule elade hon jagat? Halapanye. Halapanye. Sittun 1964-ot iccho de sale? Noi, 66. 66-ot iccho. Hugi gondogolot. Hugi gondogol. Se hi, hugi gondogolot hi? Jokke nahi Mijogune indi iye gocchon. Arambo gocchon. Changma majjon de nahi? Chakma do majjon, sokke do sorkar loi tara. Accha. O accha, he. Oi je bolle je hocche. Bharotor biruddhe? Ja, sorkar loi. Attello juddho jekke arambo gocchon. Arambo gocchon. Ei sob. Te sekke toma ugure hi ottechar oye de, Changma uno ugure? Changma uno ugure sokke pastedi hono ottechar nei. Te? Ottechar nei mani tobu ekkan bhoi elo de ai. Accha. Karon Changma unore tara sondeho gottak, nana kisu songbad tongbad ittedi iye goron. Sorkarore don doi. Sorkarore hoito joga. Te tomare hi anyon holade, BSF na hi? BSF sini je anyon. Hoijon? 40 jon jiyon. Mane adamme unore hoja? Puro nirapode adamme. Raibar lai ai? Oi, oi, nirapode. Mane idu grouping gocchonde. O, iyeno grouping adam sale? Ai, grouping adam. Accha. Ta undi iyeno hi ki? Hun? Oi Deulibag. Digilibag sokke grouping noi. Accha. Sokke grouping gocchonde Nunsuri. Ei Digilibag ho, Toijongpul ho, igun jabotiyo Tipiregar bekkun Nunsuri. Poile iyot? Poile iyot. Se agede idu hono Changma no elak sale? Elak. Hi sigun hi elak? Jumbola Changma? Jumbola Changma ai. Nunsuri. Oh. Te sokken elakke igun do olpo guri elangi. Sat atto ghor elak ei toledi iyot. Sokke do iyeni bekkani puro jongol. Accha. Bekkani jar. Te Borgangan je ebotte elo? Je ebotte. Dhora jok, oi je hapte dam jekke olo. Sekke hi, sekkeyo manuj indi icchon? Sokkeyo elak idu. Se babotte manuj idu. Se agede elak. Oh. Ami do ikkunu noi do. Hala banney sokke Mizoramot elong. Mizoramot ekdom sang mor jonmor agedi elong. Babo jinghaniyo idu parapang. Babo amol oi. Hintu ajo jinghani idu no obo mone hoi. Baba amollo puro idu noi. First-edi do ami Hajolong elong. Hajolong, Herengasuri do. Hajolongottun te baba dagi hi gocchon, Malsuri parong oyede. Malsuri parong oinei, tar poredi sokke do Lushai Hill. Iyen goda Lushai Hill elo. Lushai Hill elo. Sokke Mizoram no hon. Te Lushai Hillot parong oinei oi. Ei ene ene idu bosoti oi jeye udi ai. Ini bohu bosor. Idu song motamoti ei ai. E sa icchedi hejan agon. Idu sunye hoda edokken suni. Kamalanagar bole edokke ekke CADC. Te puile idugor MDC ijebe etara elak. Niher Babu bappo dagi elak. Hare Krishna. Hare Krishna dagi elak. First MDC olode Midiye. Midiye? 1956-ot. 1956-ot? Se MDC elo? MDC member. Mizoram District Council-or member. Member. Changmar moddhe gai elode te? Gai te. Tar poredi? Tar poredi Hare Krishna. Tar poredi iye nani elode. Na. Chittoman. Hare Krishna dagi somoyot ki bana te na dijon elak? Na, ekjon. Accha. Bana Hare Krishna. Tar poredi? Te pela jeni te oye di. Tar poredi do ei disturbance-or poredi do Mizoram iye oi gelo goi, UT oi gelo goi. UT-r poredi te Union Territory, Territory poredi te do ekkore state oi gelo goi. Tara 62 hoite? Na, 56. 56 hoite MDC? Oye, Midiye elode? Midiye elode 56-ot MDC. Hoi bojor hadi te? Te 2 bojor. Tar poredi? 56-or poredi, tar por te Hare Krishna. Tar pore te iyo MDC elo. Te 56, 58 hoite sale te? 50. 58 hoite 72 song. 72 porjonto to oi obosso. Ei disturbance-ot jiyo jiyo. Sini diesel boji goi? Diesel boji goi. Accha. Goda puro Mizoram jiyo jiyo. Te ei Hare Krishna amolor sejedi, poredi honna olo? Sejedi Hare Krishna sokke MLA. Sekke MLA oi jiyo goi? MLA. MLA moddhe gai te, Changma? Gai te. Sekke Congress? Sekke Congress. Tar poredi jekkene iye olo? Te MLA te takke takke sang, tar por poredi MLA dibe olakke ai. Demagiri constituency dikko. Tar por indi Songtedi. Honna honna sibe? Iyedi, Nirupam. Accha, mane ikkunu jiyan soler ai? Ikko bortomane jiyan age. Nihar Babu loi? Nirupam. Nirupam. Sumsilui adamot lumegi. Iyan olode Sogul Changma adam. Sogul Changma adam. Iyan hintu Chakma Autonomous District Council-o bidire noi. Iyan olode se bara. Lai district. Lai Autonomous. Lai Autonomous District Council-o bidire ekkan Changma adam. Toijong gangane parok guri di indi. Indi olode Lai, undi olode Chakma. Chakma Autonomous District Council. Te Ami icche jar loge hoda hor, tara olakke ex MLA, ex MLA, ittun oi, ei constituency ittun oi. Chawngte constituency. Chawngte constituency. Nang, hi nang? Arun Bikash Chakma. Arun Bikash Chakma. Homole tumi iye ela, MLA, hon term-ot? 1984. 1984 hoite? Mane ek term ai. Ek term ba puron oi jokke hi hoi tomar peace agreement oi jiyegoi. Accha. India government loi Laldenga. Ei se term-ot ai. Tokhon 1984 hoite 1986 porjonto. Accha. Tokhon hi hoi agreement onar poredi tare mane Chief Minister oinei Laldengare ana oye, 6 mas ollai, 6 mas poredi tar porte election di oye. Accha. Ei sidokke se period. Changmar moddhe gai tumi ela na aro? Changma moddhe mui elung ar Hori Babu elo. Hori Babu do undittun. Te elode sindittun. Te idu Kamalanagaror Changmaunor gabujjeunor bidire te ekko hub active kormi. Mui ekkan hoda pujor guribar sang, siyen olode tomar ei Kamalanagarot, bujan? Library age ni nei? Muiyo suni ekka amok olung, Kamalanagarot hono public library nei. Nei hono ekkan museum, jidu Changmaunor somaj sanskritir nana babotte traditional jinis potro thebo. Le hallung bera, bareng, phul bareng hoite nana babotte jinis. Barettun hi oi Changma rejjo Kamalanagar jele jate deondoi Changmaunor bebohajjo nana babotte jinis potro. Library-o uggo hamakkai dorkar. Jidu thebo Changma itihas, sahitto, sanskritir begidu boi potro potrika. Agedi nana babotte magazine saba odo bili sunidong. Alam, Serak, Kamalanagar Potrika, Adamo Por, Saillang, ei babotte nana magazine nigile dagidu. Ikku nei ar. Hiyoi hiyoi jodo pode monot dugo hoda hoyon. 30 bojor nahi olo CADC. Idu nahi ekkan library nei, nei Changma jadugor, nei ekkan bank, nei ek biyot gom pot, nei iggo rega. Mui regar manuj suninei adammer ek buroi holo, "Kamalanagarot ikkuyo gom rega neiye beidon, palle amare hoyekko rega banei di ja." Mui bujjere hulung, ami Changmauno bidire sanskritir rega dibar monjugi ekkan ham salir. Ama haman baj gacchoi rega banebar noi. Sanskritir binimoy gurinei goda pittimit suri jette Changmauno bidire manosik rega banei dibar seretta guri janai amar ham. Mo hoda suni bujje ekka aji udilo. Accha, bidejot je Changmagun agon, orthat idugor bare, Mizoramor bare je Changmagun agon, tara uddecche hono message age naki to? Hi hobar age naki? Tarar uddecche mui hobar sange, ikko jat, mui nije mone gorong, mori jaide jokkene te nijor sottagan arebo. Nijor bhasha, nijor poshak porishod, nijor adob kaida, riti sudom, sini arele male se jatto onyo jade mari no pelele, juddho gurinei mori no geleyo, baji deneyo mori jai. Je jidu thedong sa, je je obosthat thedong sa, ecche dhoni oi, gorib oi, ecche rajonitik sabot thei, ar ekkena sadin gurinei thei, hintu nijor jatiyo sottagani no aredong ami. Te aro amar samajik bhabe, jodio rajonitik bhabe hi nang hoi ami onyo dejot bhag bhag onei agi. Amar moddhe ekkan jogajog sutro sthapon guribar se prochestagan thedo. Accha. Exchange of culture, iye, hi nang hoi, iye, amar idugor gan bajana, senir exchange gorana, amar view, se exchange gora guri guribar ekkan poddoti thedo. Senne ole malen, ja jidu te sedong sa, jat ijebe ami baji thei paribo. Te ami olode rega name ekkan prochesta salir. Jiyan doi tumi jiyan hola, siyan doi to hiju mili. Je ami jidu jidu Changma siri sori sidi agi, tarar moddhe ekkan cultural link. Nang de rega, ono film noi. Iyen ekkan prochesta, initiative. Jiyen doi toma idugor culture ani ami sidu nije pari. Sidu gurinei idu ani pari. Te iyen oi pare ami bek murubbi une idu je ahban guri. Je hono ek somoy jodi sombhob oi, nana babotte gurinei cultural meet dinedi ami egottor oi paribong. Khub gom, tomar prochestagan khub dol hoda. Mo torobottun o jiddur pari, sorkaro torobottun senor sohojogita guribong. Senor jeredi aro jogajog guribong, jate ekkan dangor dhoronor cultural meet guri pari para. Senotte tomar proti mor se hujuligan thelo, jate ei prochestagan baji thak. Chakma Autonomous District Council, Council House. Te aro next session no hole obo? Next session no obo de iye. Sir, jai de ni? 3 months, 3 months. After 4 months. After 4 months. 4 months. Tele mane December ot session obo. School last, last 3 tarik, 3 tarik session. April totte, ei last December obo session obo. Acha. Ei porer din obo. Ei porer din obo, ekku jokkan nuo elected oba. Elected ona poredi, te chairman age, sombhoboto iye obo. March-ot obo ni? Speaker age. Hoidin chole? Session ene hoidin chole? Siyen do business-or ugure. Business-or ugure. Business jedokkon mane iye oi, sedokkon iye. Oh. Hoito 5 din, 6 din or age. Business jedokkon sok sej oi, sedokkon resolution anon iye anon. Ta hono sei somoyot hono ekko session-or iye video documentation oi nahi? Nei. Nei. Nei, no, no. Hono hot talk oi hijeni, hijeni ekkena ek somoy live gori. Hot talk do ei jabot sedok iye guri noi, ei just ei motion-o okto anot ekka hot talk oye de ai. Acha. Session hoidin prai 3-4 dinottun bej oye parapang. Tebil bhangi gela hoide na? Ar okto to gung gung nang. Na, do. Ibe hi calendar nahi? Na, Changma script-un. Changma script-un. Changma District Council-ot primary school age 86an, middle school age 17an, high school tinan, college-o nuo ekkan oye. Pittimit ekkanoi jaga age, siyen olode Mizoramor Changma District Council, jidu Changma legaloi lega sigan. Idu dibe Changma legar text boi baneyon. Ikko olode Changmar pottom poide, a Changmar di poide. Class 7 song Changma legaloi idugo iskulot lega sigan. Bharodor uttor purbancholo dok ei Mizoramor Homolanagorodo iskul kolejot Dogin Bharodottun icche Tamil Nadu ba Keralattun mastor bedo agon. Soyong Homolanagor High School-or headmaster boyo Tamil Nadu pille. No, Tamil Nadu. Tamil Nadu. For how many years you are here? I have been here for the last 14 years. 14 years? 14 years. 14. To Changma hoda paribe sale? Yes. Do you know Chakma language? Yes, I know. To hoise na sir, hoyekkan Changma hoda hoise amare. Please you talk in Chakma. Is it? The Chakma brothers and sisters out of Kamalanagar or out of Mizoram, they will be surprised that Na, actually nei, jodi gai pele, ek minute no hoibo. Acha. Chakma do siba. Very easy, eh? Very easy. Actually, mui ecchonge 1989. Acha. First 6 mas. Bari problem mor. Hissu buji no pang. Mui English ole tara no bujon, bro. Second Hindi o no bujon tara? Eh? Hindi o no bujon. Hindi o no bujon. Tumi paro ni, Hindi paro ni ene? Na. Tumi Hindi no paro? Noror? Bacche judi? Dumanita. Dumanita. Adubangada. Adubangada. Larebeda. Katona. Dodata. Kamalanagar bajaran Arunachalor Diyun bajaro senne ekkan Changma bajar. Kamalanagarot je bari guri homola bagan age siyan noi. Komla Nehru nangei ei jagano nangan boja oye Kamalanagar. Agedi Changmaune hodak Samuksuri. Ei bajarot thide guri tha oye Changmar sare para dogan angulo pabot gunile pai. Thun pat, nala mal matta biji hini olakke bejbak Changma. Kamalanagar no ette babidung ei rejjot hono song jaga nei, bana muro muri hile hile. Eni sange do bido song jaga age. Toijongor di hulot puri age aisai paundi het guribar tol bui. Horille sor, idu ebo madi bojoman bola age. Hono sar diya no pore. Ji laedo sat ekka duk gulle ton pador obab nei. Bajarot tola pide sannye pide bini hoga nitto pai. Pai sumot rannye readymade maj ije. Gorot ninei bhat bari hele olode. Maj sikke, barejiyat beng sikke, mojera, sugorera, okto okto nahi guro erayo bajarot udi. Huguro era nahi no pai, suni mui amo gulung. Changma jaga oi bili, hugi rejjot huguro era hene no pebo. Bajar gutte gutte sange hugur bejodon. Ahuang em lo. Mi som thei don mi. Som thei don lo mi. Oilu. Oh, accha, namaskar, namaskar. Ekka bajar tulitti. Olodattun. Oi video guritte, film banatte ai. Changma film banatte ami. Te iyen hi beyar gorotte? O ma, dui gun. To, to. Hudu, hudu siye, hudu? Ei se ami, se udol thana thana. Hilla bakka bagi tomar idu. Mulo, mulo gudi loi. De? Mulo, mulo gudi loi hebele olo. Ai, sine, sine mulo hene na gorode tumi aro? Ai, ei rejjot. Sor thele obo de. Sorot gorode o? Mui ekkena hoda hongor. Iya. Hille jebong go? Bejje. Hille bejje hille jebong, ek ret thebong palle. Ar nole phiribong. Ek ali, ek ali 10 tenga. Ek sikke. Mojo sambo. Kom noi? Kom noi. Wah. E huttun tumi? Besu tongka. Ar manu ka piye loyo. Luse, luse ni? Engmo. He? Bonjoi. Bonjoi. Oh, Bonjoi lo. Pang. Pang lo. Pang mo. Oh. Pang. Pangko. Oh. Oh, oda ama desotte na. Au du iye mane. Ama desotte manuj na. He? Ama desotte manuj ibu be. Ene lalu mundi. Kamalanagar bazarot Changmagun bazar dinei huo sere sere bazarot ejon. Aro ek dagi bazarot ejon de, di dine podottun. He? Ette ette ada podot ek ret bhat an. Ada podot hono adamot bhat hito oi, ta podot dinei hutti ami mulu mundi bazarot. Huo tole tole. Huo tole tole, ecche huo age ei bazarot, huo, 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 ei motamuti bazar boi jeyegoi seder beder. Ben no tige ei bazaran, ghonta di ghonta tige. Muni olo classmate mo. Oi, ta classmate si, ta bondhu. Oh, Muni di olode tor classmate. Oh. Ami mo bondhu olode tor classmate. Kada amo gulung. Kamalanagar bazarot jeinei hoyto manuj lab pendi. He, eri ekka hoiso na? Tara do mui sekken dikkong. Tara do sekken mane etturu tun tun mui digi icchung do. Toma gorot. Ekka muoni dele do dikkung dikkung buli mone hoy sigon thatto. Na sinibo, sekke hon sigon obo. Surobi, Surobi yo bohut jone. Hon mui enjoy gocche do, technical line je polytechnical bhorti oye Nasirabad. Tar por ikkunu hon hudu posting peye hon no pang, tar por. Hoyto mui je sini pele. Ekkare hudile obo more. Honna. No, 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 iya. Biborton. Biborton hole se moto forestari udi. Yes, yes, ta, bor, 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 bor. Ikko te bujilunge, thik age. Ami to je buccho. Indi ekko mondir age ugurendi, Sugu mondir o. Se tole agedi, to tole agedi. O, ei to, ei hi tui? Se, ai, ai. Ami ene Perasora, ei Battoli Perasora ai. Habon hai, iye. Changma be, Lilamoi, Pidimoi, enore sini. Sigunore no. Ai no sini du. Amo somaj je sigun. Nilotpol hole huttun sini du. Lilamoi, Lilamoi ra sini bede. Lilamoi amar classmate ne. Ahi. Airport ot de. Airport ot. Sanye pide hodok, bini pide hodok? Sanye pide hodok? Bini pide 1 tenga, sanye pide 1 tenga. Te pola pide ni? Pola pide 1 tenga. Ado rate-o gun no. Ai. Hattol muji na hattol sigun? Hattol, hattol. Hattol ne? Hattol muji para ora sigun. Iyen sana atteng hade o? Motoror atteng. Uji uji hoi paribo? Ujile yo midi da rani elai. Hile rana de? Hile rana na? Sito loyo rani pare to. Oh. Ujori loyo rani pare. Uji nei hoi paribo. Motoror atteng ole uji nei hoi paribo. Ek sik, ek sik hodok? Ek sik 10 tiya. Tumi hono dam? Eh? Hono dam yo? Hi ho, daga sumi hono beri ulo oi unore? Hi unore de? Daga sumi de oi dia. Accha. Na. Hono dam yo? Hi dor? Era hi dor? Era 80 tenga. Mojera no bek? Mojera. Bana mojera bejode? Mojera bejode. Ekko happo decche? Ecche ekko happe de bana. Ta guru no abone? Ere jot? Guru do o huledi hugiye habon de ai. Te huledi nei? E huledi nei, Changma. Haoye agon ne, haoye? Eh? Haoye agon ne hotte? Haoye do agon. Tare dibe 10 tenga, more dibe 5 tenga. Te udare 5 tenga. Hi dor samuk, hi dor? 1 keji? Eh? Na ek budi? Iyen ek moja o? 10 tenga? Eh? Bak. Ek bak hon de o. Hi dor iyen? 10 tenga. Hi iyen hi? Mach. Eh? Mach. Guri mach? Sora mach? Ba, do sot obo. Mane ini sora mach. Ekkere hebang, hebang do noi. Hebang bujje ekkere. Oi, oi, thik age. Bana ije na mach? Bana mach, guri mach. Ije maje. Ekkere ekkere guri rani to de ayo. Ai guloi na. Hodok, dati hatte ne. Aguloi sale. Ei olode Hongsodhor Changma. Ta ajubo nang olode Palukki. Ta ajubo ekdin Chattogram bondor, jiyan ekko Potenga hon, jidu plane gati age, se Potengat ta ajubo Palukki ek somoy jum guri hi. Ekke podi ya Borgang dorottun. Borgang dorottun. Wah. Jona ekke iye plane bore. Ei sotto icche da, jum iye bore siyen. Potengattun de? Hi, Potenga gade. Tumi ha oja? Ami dabe oja hoi di ai ne. Oh. Ei. Ajubo nang hi nang gelo sale? Ajubo nang Palukki. Palukki olode nang. Se tumi lap pedo ajubore? Ekka te ta muottun sunye? Hai, ta muottun sunye de. Potenga te jum hi? Ei jum hi, jot, Potenga, jot biman gati. Jot biman gati. Ei sen ta jum hi de. Ei settun jum. Ei jum hi ata iye ditte. Chandrogona. Accha. Chandrogona aro iye, se Chandrogona to ta iye. Borola uro utte de ai, Baksuri. Siti. He, ajo bal bekkune. Nunsuri adamot lummegi, Nunsuri adamot mui ja hai boi agong, sibe olo Changma jador amar oitihasik ekkan ghotonar sakki. Sando Mirji lajai bele ama nanubo hoda hole, se hoda nang hinile. Hintu siyan do nije nang hinile hi obo? Goda pittimir Changma-une nang hinon. He? Iyot tol degaisi. He? Poriskar guri dega jar do, oi? Poriskar guri dega. Ene onno manuj to tarare dega jar bekkunore, oi? Dega jar. Icche dinne amatte hub monot thebar moto din. Nunsuri edok hilettun duri berelli motamoti icche te monot thai hora din no olode. He? Hoi din baji, baji to thik nei, no nei? He? Tomar hi hoi din do sej jar, jar loi. Amaro ate te din sej obo. Ekdin pittimittun bekkun, iye jidukkun agi, bekkun pittimittun. Kobir, indi sana, Kobir. To ami pittimiyan hojpe. Pele icche dinino hoda sip pure goi. He? Se hatte goda, se goda pani obar agede je dinun elak. Je sugor jinghani ene elo Changma unor, siyan bekkun sip pure. Pele icche Hajorano dair ghotona jinghani, amar sigon halor, gabujje halor, bek jinghani hodani bek sip pure goi. Motte hare bek sip pure goi. Muribar hadelli, hare hare bek sip pure goi. Hare, nadin dare bek sip puribo nahi? Ji sip puribo nahi? Adanni unore bekkun sip puribo. An ho amare sale. Hamini Kumar Chakma. Accha, hoi bela mane hi hobar age? Hobar mane edu kiya. He. Ami do yakke hub dole suge jinghani hadiyei. He. Te jabot iye olo ekka dugot pocchei ei jekke Mizo gondogol oye. He. Hoto e jagattun o jagat, e jagattun e jagat. He. Hoto Arunachal porong lakkoi. He. Hoto bor porong. Habu porong lakkoi, Tuju Mahara porong lakkoi. He. Hoto Tripura gelak. Ode? Te jao gai, oi jiye jogon. Sen ar hobaro nei ar. He. Ei sittun dirinei ami ekka dugot pocchei. He. Hoto din dikke tun dikke guri hi piyon. He. Onek jone. Jao, icche do bohu bojor goto olo ami Nunsuri adamot porong oye. He. Ami thiya letti suri elong. He. Te gondogolo bojor grouping gollo sorkare. He. Ini te grouping-o bekkun suri elong. Ebong bap, bei, ma, bon, puo sobai kuno dangor digol odon di. He. Amra do amar te edukke duo poribar asa hub hom elo. He. Te jao, jara jongole polelong. Hoto dine tinan seran baja banyong. Ei sidu gelong hoto poja bile nosto oi jiyegoi. Sen do hobar noi ar. Gudi jiye hodani hoto jibon porjonto manje are jiyon. Accha. Ei Toijong, Sajek, hoto mori jiyon doi. Ta hi guribo ar? Keno amar hormo phol goti jiye, oye puri jiye. Te ikkunu ei idok guri ai di ai gurumi banine Nunsuri. Ek jagat kono ami ek jagat noi. Accha. Ecche Oringe elak, te hinango Sajek elak, Nanattedi elak, Idu elak, hoto ami Tegal Lettisuri elong. Te jao gai, ai hi guribo ar? Ikkunu bekkani dukkuni pason dinedi igadamot tinei, te jaok ikkunu de. Bagi jinghaniyan? Bagi jinghaniyan in Nunsuri. Iyot thum guribar so. Ai. Ekka suno, toma suribo hoda, ami do bekkune huno pari, icche mui ekka hoite ekka ekka sunyong. Hintu amar aro nadi hoda hi? Mui do obosso puro puri no janong ni. Ja jano. Te, tara bile gaburor lokke. Ekkena hi ekka no do hodai mare. Ekka gomilak. Hodo bile huye lodang makkon. Te dokke hi mora na hi, bijak khon bile. Hajare hajar. Te siyan no noi. Ei no oine te ekko hinangoi hala bono sora le honna dhormo dhon pondit. Ei se hodani o te ekko se ode hinang ekko, oi je 12 maj ekko rochona gocche de ai. Sibere hi hon? Ubore. Oi Sannobi 12 maj honde. Oi Sannobi 12 maj. Suno suno Indro Chandro joto sorgobasi, patalette Nago Raja hingjingratte bali. Agajero Chandro hiba debo dijpa hor, prithibitte joto boise raja rajecchor. Orunyette loda brikko suno padi onno. Posu pokki suno hoi joto jibo jotto. Brahmono Hetriyo Becchiyo Hindu Musulman. Sandobiro dukko hoda suno badi han. Chandra bongsi, Succho bongsi, joto noroluk. 12 maje hoye dimmu Sandobiro adu. Sunogoi romoni gono taharo bagan. Jeno mode nai hore sei sobo bebohar. Sandobir 12 maj arambo. 12 Phalguno majetto Sandobi bojondo probej. Sindaye agulo Sandobi pagolero bej. Oye jodi mori jaidun jononi udore, mitro mitro bradi gone madi dido mure. Gedi bondhu thane mui magi damo melani. Mayero nigotte giyo hoye hani hani. Mayero pronamo hori hoye gobar. Moro songe solo mao horitte dorbar. Ei jagano nangan Toijong Hul. Toijong Hulo hon. Toijong gangano ugure ekko age lamba pul. Toijong gango porot hilo sere ei Toijongot 466 ghor Changma agon. Mijeyo agon balok giri, agon hoyek ghor Mog. Ei sagalat manjor bosotti oye nol hole 80 bojor age. British-uno somare pojabo oye ijebe hiju Changma ar Mog sekke dinot idu enei ar dej kulot firi no jan. Se jeredi 1966 Ingreji indi Mizo gondogolot nana jagat sittiri bongo guri tha oye Changmaunore Bharot sorkare grouping gojje. Deulibak Nunsuri Senya ei Toijung Hulo adamano ekkan grouping gojje adam. Hil Sadi gangor bojoman tol jaga jekkene hapte goda paniye dubi gona poraniye Changma dej sari Nephat jadondoi. Sekke beido Changma refugee ei Toijung Hulodi guri Lunglei, Aizawl, Assamor Cachar, Karimganj oi Nephat lungondoi. Sekke dinor bor puronge Changma refugee-unor dugo hoda ejo ei Toijung Hulor buro buriune nang ginon. Hodok bhat na pani na osuk bisukkoi hallung bukke budi bukke puo horot guri hajar hajar Changma jat bei Nephat jeyondoi. Se hoda idot udile ei hulor ejo hiyoi hiyor sogo pani eje. Sit puri bor puronge jat beiunore. Giye, biye bekkun bucchon iyot. Hon gitto obode ecche, hon gitto loi hi naj? Jei bedobi najiyoi. Biju gitto oi? Biju gitto. Jei bedobi najiyoi, Biju melat jei. Sibe do? Jei bedobi najiyoi, ama sidu jei. Mo, aji bedo dole dole baneyo aro tumi. Amar ikku dinor Changma rejjor rajdhani Kamalanagar berei firiyette Demagrir Nunsuri, Nunsurittun Toijong hul. Bongode bongode Mizoram beranar dinun puri elak, ebar firibar pala. Pijedi pele elong balokkani jonoman monot thai pora ghotona. Mizoramor Changmaunor suk dugor nana pojjon. Firiyette sogot bajer balok jonor mu, jiune amare nana babotturi bol duon. Jinghanir ar honodin Mizoram bera obo ni no obo ar thik nei. Egoja mon ar mon erijjoan, mono ugure ugure enga benga pot. Hol hadattur madi adara jirenne bade gele lage pakka 5 din. Tuo do sit puri bidi jiye dinun. Firi jebar porane hoi se dinot, se jagat. Sidot lebede thai Bijogor Sompok Nogor. Hudu sei amar aojor rajdhani Sompok Nogoran? Hudu gele tare togei pebong ami? Burma, Bharot, Nepal, na Tripura rejjo? Hudu amar ajol Sompok Nogor? Hudu aji jiyegoi amar poranor, amar aojor sei Sompok? Mor poranor, mor aojor, mor babonor Sompok Nogor. Hudu arele, hudu lugele, sakko jador Sompok Nogor. Mor poranor, mor aojor, mor babonor Sompok Nogor. Hudu arele, hudu lugele, sakko jador Sompok Nogor. Pube pojime, uttor dogine, ele hudu honna jane. Pube pojime, uttor dogine, ele hudu honna jane. No miler dega, agede lega, noi do mije hoda Bijogor. Mor poranor, mor aojor, mor babonor Sompok Nogor. Elo Radhamon, elo Donpudi, elo Nilongon, elo Nilongi, elo Radhamon, elo Donpudi, elo Nilongon, elo Nilongi. Tara gongeyon, nije nirageyon, Bijogor bugot tara nangani. No Radhamon, no Donpudi, no Nilongon, no Nilongi, no Radhamon, no Donpudi, no Nilongon, no Nilongi. Ebak ki no ebak sei Haligor, jara banebak to ek Sompok Nogor. Mor poranor, mor aojor, mor babonor Sompok Nogor. Hudu arele, hudu lugele, sakko jador Sompok Nogor. Sakko jador Sompok Nogor. Sakko jador Sompok.